اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. Бугюн дарсыбыз Нурул Якъиндан 44-нчю дарс. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсюн, Айшатны, радияллагьу ангьа, инжитген кюю. Саякъ айлангъан деп ялгъан хабарлар чыгъарып. Бу да болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан гёчюп Мадинагъа бешинчи йыл, гъазаватдан сонг. النادرة الثانية, النادرة الثانية, экинчи исключительно болгъан зат, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавунда бир ажайып. وهي أفظع من الأولى. Шу башлап болгъан мунафикъ Убай бин Салул этген фитнадан эсе дагъы да бек бузукъ болгъан бусу. О не этген эди? Араплар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Мадинадан къуваларбыз, биз ерлешербиз, ким эсгик, ким оьркенни гёрсетербиз деп уллу фитнагъа айландырып къойгъан эди. Ону арты булан бирдей зат болгъан бу да. Ондан да бетер бу. وأجلب منها, ондан да бек гелтире уллу балагьланы. وهي رمي عائشة الصديقة, Айшат радияллагьу ангьагъа яла япгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къатынына. فاتهموها بصفوان بن المعطل السلمي. Ким булан яла япгъан, ким булан къыдыргъан деп хабар чыгъаргъан? Сафван деген асгьаба булан, радияллагьу ангьу. وذلك أنهم لما دنوا من المدينة, баягъы гъазаватдан къайтып барагъан, ювукъ болуп къайтып гелеген заманда Мадинагъа, أذن عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билдирген, ليلة, гече, гече вакъти болгъан, بالرحيل, тербенейик, гетейик деп. О хабар гьали болгъан кюйюн хабарлай Айшат радияллагьу ангьагъа. Къайдан чыкъгъан о хабар? وكان السيدة, Айшат радияллагьу ангьа, баягъы булар тербенеген заманда, قد مضت لقضاء حاجتها, оьзюню гьажатын, яни авлакъ туалетлери болмагъан чы дагъы, авлакъгъа къуллугъун битдирме баргъан. حتى جاوزت الجيش, о асгерден, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, бираз арыгъа тайгъан. فلما قضت شأنها, оьзюню къуллукъларын да битдирип, أقبلت إلى رحلها, оьзюню тюелени уьстюне салагъан, билей бола чы гьали, киноларда да гёргенсиз, гётереген затлар бола. Шо оьзюню ерине минейим деп геле. فلمست صدرها, فلمست صدرها, тёшюне къараса, тёшюнде бу тагъымчакълар бола чы. فإذا عقد لها, оьзюню шу тагъымчагъы, من جذع ظفار. Бу Йеменден, Зафар, Йеменни шагьар. جذع, шу тагъымчакъ. قد انقطع, гесилип тюшюп къалгъан. فرجعت, не эте дагъы бу? Къайтарып тюшюп шо минген затындан, تلتمس عقدها, излеме бара оьзюню гьажатын этген ерге. فحبسها ابتغاء. Шону артындан излей турмакълыгъы муну каравандан айрылмагъа себеп болгъан бугъар. فأقبل الرهط الذين كانوا يرحلونها. Баягъы асгерни ичинде ону гётереген тайпа адам бар. Гелген, فاحتملوا هودجها, шону гётерген, гётереген затны. ظانين, эсине гелип, أنها فيها, шо Айшат шону ичинде деп тургъан. Энни ачыкъ къарамагъан, енгил зат чы, дёрт эргишиге не болсун, бармы, ёкъму, не билсин о. لأن النساء كن إذ ذاك خفافا, шо вакъти къатынлар енгил болгъан дей. لم يغشهن اللحم, эт битмеген болгъан олагъа. Семиз болуп. Жагьил къыз да болгъан чы да Айшат радияллагьу ангьа. فلم يستنكر القوم خفة الهودج. О къавум эсине гелмеген, ойлашмагъан вообще енгиллигин шону. Гьавдаж, шо минеген зат. وكانت عائشة جارية, Айшат حديثة السن, жагьил къыз эди йыллары. فجاءت منزل الجيش, сонг барып, къайтып гелген асгерни ерине, оьзюню тагъымчакъларын тапгъан сонг, وجدت عقدها وليس بالمنزل داع, къараса, бирев де ёкъ. Авлакъ, къарангы гече, борулар. Борулар болмагъан буса да ярай. ولا مجيب, жавап береген адам да ёкъ. Не этген дагъы бу? فغلبتها عيناها فنامت. Къыйналып, баягъы ерде токътап, юхусу гелип, гёзлери оьтдю дегенде, юхусу гелип, юхлагъан шо ерде. وكان الذي يسير وراء الجيش, асгерден артда къалгъан бир адам болгъан. Муна шу гьали, шу адамдан къайда ёлугъа бугъар къара. يفتقد ضائعه. О да неге къалгъан болгъан бирев артда? Болгъан заты болгъан, онуку да. Тюеси гетген болгъандыр. Сафван бин ал-Муаттил деген асгьаба. радияллагьу ангьу. فأصبح عند منزلها فعرفها. Эртен болгъан, шо ерге етишген эртен Сафван Айшат бар ерге, къараса, Айшатны таныгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсюн. Нечик таныгъан? لأنه كان رآها قبل الحجاب. Гьижап, ай, къатынгишилер гиеген зат бар чы, никъап. Ону гийгинче алдын Айшатны гёрюп таный болгъан, биле болгъан. А уже бешинчи йыл гьижап гие болгъан къатынгишилер, бетин бегите болгъан. Гёрмей болгъан. А бу тезден берли таныгъан саялы Айшатны таныгъан. فاسترجع, гёргендокъ, إنا لله وإنا إليه راجعون. Гьали мундан не англашыла? Айшатны гёргендокъ, إليه راجعون охугъан. Ону охуйгъан зат бир балагь тюшген тюгюлмю, оьлгенине бирев охуйбуз. Авария болгъанда охуйсан. Даже шайтанны питнасына тюшюп алма болагъан ерлерде, англаймысыз, къара, къатынгишини гёрген заманда да, ондан къайры о къыйналгъан буса да ярай, Айшатны янгыз къалгъанына. إنا لله وإنا إليه راجعون деп охугъан. فاستيقظت, барып ону тур деп де тургъузмагъан, эдеп этип, гьюрмет этип, шо оьзю шо сёзню охуп къойгъан. Айшат ону айтгъан тавушун эшитип, айыкъгъан юхлагъан еринден. وسترت وجهها, бетин бегитген, بجلبابها, оьзюню жилбабы булан. Жилбаб билемисиз? Ай, плащы булан. Яда уллу явлукъ йимик болгъан о. فأناخ راحلته. Сафван барып оьзюню минеген тюесин, ай, олтуртду дей. وأركبها, Айшатны огъар миндирип, урам этип, من غير أن يتكلما بكلمة. Бир калима сама сёйлемеген. Ялан айтажакъмы асгьабалар радияллагьу ангьу? Аллагьу Таала буланы Къуранда гертилигин англатажакъ. ثم انطلق يقود بها الراحلة. Сонг Сафван баягъы тюени де тутуп, юрюте туруп бара. Гьатта минегенде де шогъар къарамай бурулгъан болгъан деп айта. حتى وصل الجيش وهو نازل للراحة. Баягъы аскерни артына етишген, булар бир рагьатланма токътагъан ерде. فقامت قيامة. Шо ерде къыямат гюн болду дей. Отдельно экиси де геле. Гече вакъти, гюндюз вакъти де тюгюл. Пайхаммарны къатыны. О гелип, астара гелип гирип алгъан буса, бирев де билмес эди. Бирче гелген. Гюндюз болгъан бу вакъти токътагъан, булар ял болуп турагъанда, гечени гече. فقام أهل الإفك, баягъы яла ябагъан сорт, мунафикъ тайпасы. وقالوا ما قالوا, шонда айтды не зат боламса Айшатны гьакъындан ва Сафван асгьабаны гьакъындан. والذي تولى كبر الإفك, лап да яла япмакъны башын тутгъан уллусу Абдуллагь бин Убай. Шо алдынгъы питнаны этген адам шо эди къайтарып. Гьар заман шо питначылар бир бола башы. ولما قدموا المدينة مرضت عائشة شهرا. Мадинагъа етишген заманда булар, Айшат бир ай авругъан. Айшатгъа хабар гелмеген. Халкъны арасында юрюме башлагъан. О сапары ёкъ чу о вакъти. Айшат билмей. Бетине айтмагъан бирев де. والناس يفيضون في قول أهل الإفك. Халкъ, шо бир тайпа адам бар, теренге гирип, шону бирден-бир уллу этип тура. وهي لا تشعر بشيء. Айшат буса, радияллагьу ангьа, бир затны да англамай, бир затны да билмей. Авруй. Аврумакъны себеби эшитмеген, эшитген саялы тюгюл. Просто авругъан сапарда. وكانت تعرف في رسول الله صلى الله عليه وسلم رقة إذا مرضت. Айшат авругъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янындан языкъсынмакълыкъ бола болгъан огъар. Ай, исси сёз, арив сёйлей болгъан. فلم يعطها نصيبا منها في هذا المرض. Бу гезик авругъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо арив сёзлер, исси сёзлени огъар бермеген. Айшат тамаша, билмей чи неге, не болгъанын. А Пайхаммар алайгьиссалам биле. Шекленген, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да салгъан шекликге. بل كان يمر على باب الحجرة لا يزيد على قوله. Шо Айшатны уью бар чы, гьар къатынны айрыча уью болгъан. كيف حالكم؟ Нечикдир кююгюз деп айтса тюгюл, дагъы артыкъ сёз сёйлемей оьте болгъан. مما جعلها في ريب عظيم. Айшат бек уллу шекликге тюшдю деп айта. فلما نقحت, ай, сав болгъан заманда, خرجت, Айшат сав болгъанда чыгъа къыргъа. Ким булан бирче? Умму Мистагь. Мистагьны анасы булан. Бин Усаса. Мистагь деген асгьабаны анасы булан. أحد أهل الإفك. Яла япгъанланы бириси болгъан, Айшат булан чыкъгъан къатынны уланы, шо да бириси болгъан яла япгъанланы Айшатгъа. Бириси мунафикълар булан бирче. للتبرز خارج البيوت, табарруз деп айта, къайтарып, гьажатгъа, туалетге бармагъа чыкъгъан, уьйлерден арекге барай деп. فعثرت أم مصطح في مرطها. Баягъы Мистагьны анасы, бу да баягъы уьстюне ябагъан явлугъун, Халатын гийип, миртигьа деп айта, савбигьа, опурагъы. Факъалат, айтма да айтгъан: «Таиса Мистагь. Мени уланым талайсыз болду», — деп айтды дей. Уланы талайсыз болду деген. Ай, Пайхаммар алайгьиссалам къатынына шо хабарны чыгъаргъан, уланым талайсыз болду деген затны айтгъан. Факъалат Айшат, айтгъан, радияллагьу ангьа: «Биъса ма къулти, не яман зат айтып къойдунг сен оьзюнгню уланынга? Атасуббина ражулан шагьида Бадран. Бадру къазаватда къазават этген уланынгны шолай сёгюп боламысан?» — деп айтды. Факъалат, баягъы анасы айта Мистагьны: «Я гьанта, эй», — деген зат, гьанта. «Авалам тасмаъ, сен эшитмегенмисен сен олар айтгъан затны?» — деген. Фасаалатгьа Айша, Айшат сорай бугъар: «Не деп айтгъан? Не хабар?» Фаахбаратгьал хабар, Мистагьны анасы хабарлагъан бар эшитген затны. Фаздадат марадан ала марадигьа. Сав болуп турагъан Айшат бирден-бир авруп къалды дей. Аврувну уьстюне бирдагъы аврув дей. Къыйын тийип. Валамма жаа алайгьиссалату вассалам каадатигьи. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы уьюню къырыйындан гелеген заманда, истаъзанатгьу Айшат, Пайхаммардан алайгьиссалату вассаламдан изну тилеген. Негер? Ан тумаррада фи байти абигьа, мени атамны уьюне барып къой, шонда авруюм деп айтмай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да, Пайхаммар да айтмай бугъар бир зат да. Мен атамны уьюне барып авруюм, мунда сени сагъа къарап къыйналып тургъунча деп, шо маънада ичинден тилей Пайхаммардан изну. Фаазина лагьа, баягъы атасыны уьюне неге бармас чы? Онда барып хабар етише чи дагъы арив. Анасындан, къызардашындан. Пайхаммар алайгьиссалам изну бере, уьюне бара. Фасаалат уммагьа амма якъулун нас. Айшат анасына сорай: «Я, адамлар не хабарлай?» Факъалат, анасы айта: «Я банийя, бунайя, банийя, гьей мени къызым, гьаввини алайка, енгил ал гьали, енгил ал, енгил ал сагъа болгъан затны», — деген хабарны. «Фаваллагьи, Аллагь гьакъ учун», — деп анасына айта, къара, нечик ана юрек, нечик затдыр. «Лакъаллама канат имраатун къат вадиа. Сени йимик арив къатунлар кёп тюше шулай сёзлеге», — деген. Ай, ревновать этип, инда ражулин югьиббугьа, бек сюеген эрин де гёрсе, гьали Пайхаммар алайгьиссалам сюе чи Айшатны бек. Бек сюеген эрин де гёрсе, ва лагьа зараир, ону дагъы да бир дагъы эрини бир дагъы къатунлары да болса, гюннешер дейми олагъа, эрини къатунлары болса бир дагъы. Илла аксарна алайгьа, шо бириси къатунлары шогъар ачытдырмакъ учун этеген къатунланы табиатындагъы зат. Факъалат Айшат. Айшат радияллагьу ангьа айтгъан о заман: «Субгьаналлагь, ава къад тагьаддасан насу бигьаза?» Яри, сёйлемегендир шону адамлар. Шолай хабарны сёйлегенми адамлар деген. Ва бакат тилкал лайла, шо гечесинде йылагъан, гьатта асбагьат ла яркъау лагьа дамъун. Гёзьяшындан гёзьяш акъмагъа къан, гёзьяш къалмады дей. Шу бар йылаву битгинчеге йылагъан. Ва ла тактагьилу бинавмин, не юхламай гёзлери. Къуру алгъан гёзлери нечик бола? Юху да гелмей, гёзьяш да гелмей. Шулай гёзлер аралып алгъан адам нечик бола? Ажайып болуп бир затгъа. Шулай. Ва фи хилали залика, шу аралыкъда, кана алайгьиссалату вассалам ясташиру кибара агьли байтигьи. Оьзюню агьлусундан уллуларгъа, гьакъыллылагъа сорай болгъан дей. Я, не этейим? Шу хабар арив затмы хабар? Ким сен сюймейсен? Умматны башын тутгъан пайхаммар оьзюню агьлусуна олай хабар чыкъса, Аллагьдан да гелмей гьикмат, тюшмей тура Аллагьу Тааладан маънасы. Инсан чы пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьдан гелсе бере, гелмесе билмей. Бир-бир адамлар бола. Я къатынынг сени къыдыра дей, я сен мени гюллейсен, арив къатыным бар деп айтып. Олай да ярамай. Хабар юрюлеми? Тергеме тарыкъ. Сени борчунг тергемеге. Буна пайхаммар алайгьиссалату вассалам как человек деп къоймагъан, ахтаргъан, сорагъан. Бармы шо зат, бармы далил шогъар? Факъала лагьу Усама, Усамат бин Зайд айтгъан: лима яъламугьу мин бараати Айша, Айшат сени агьлунг бек таза къатын. Агьлака ва агьлак. Агьлунгну варе къойма. Агьлунгну бек сакъла. Ким не сёйлесе де, сен таныйсан агьлунгну деп, шолай совет берген бириси. Ва ла наъламу алайгьим илла хайран. Шо сени агьлуларынгдан биринден де яхшылыгъын, саламат, сав къатынлар деп тюгюл эсе биз билмейбиз деген. Ва къала Али ибн Аби Талиб, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары Али асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: лам юдаййикъиллагьу алайк. Гьей Аллагьны элчиси, Аллагь сагъа къатынлагъа бакъгъан якъда тарчынлыкъ бермеген. Ай, ограниченный къатын деп ёкъ чу. Бир къатын деп. Ван нисау сивагьа касир. Айшатдан къайры кёп къызлар бар деген. Къара, башгъасын аларсан, къой, къой деген затны айтгъан. وسل الجارية تصدقك. И Айшатны булан бирче айланагъан къызъяш бар чы. Шогъар да сора, бар эдими Айшатны шытыр-мытырлары? Сагъа герти айтар шо къыз деген. Сора гёремисен, къувалап къой деп де айтмагъан, сора деген, гьали асгьабадан сора. Болса да. فدعا عليه الصلاة والسلام, о заман Пайхаммар алайгьиссалам чакъыра Барира, جارية عائشة, Айшатны ёлдашын. وقال لها, огъар айта: هل رأيت من شيء يريبك؟ Айшатдан сен бир сама гёргенмисен подозрительный зат? Гёремисен, гьали сорай. Сорагъанда сагъа, сен жавап берме тарыкъсан. Гьали билесен, билемен, халкъ ашыкъгъан къатынны гьакъындан. Лап ювукъ къурдашына барып сорай. Сав юрт сёйлей ону къатынын, дюр чю. Эшитгенмисен дей, эшитмегенмен дей. Эшитгенмисен? Гёргенмен деп айтма, эшитгенмен. Ахырына чыкъма тарыкъ чы. Кимден эшитгенсен? Ахыр тутуп шу ялгъанчыны, ялгъан айтамыса, ерине салма тарыкъ. Муна гьана сорай. Бармы, сен подозревать этген затынг бар эдими? Бар кюйде айт. فقالت, Барира, о къатынгиши айтгъан: والذي بعثك بالحق. Аллагь булан ант этемен, сени герти зат булан йиберген, ما رأيت عليها أمرا قط أغمصه. Мен бир заманда да шо Айшатгъа бакъгъан якъда айып этме зат тапмагъанман деген. غير أنها, но бир зат бар деген. Шо جارية حديثة السن. Шо Айшат йыллары гиччи жагьил къыз деген. تنام عن عجينها, хамур басамыса, шо хамурну юхлап ала эди хамур басагъан еринде. Шо айыбы болса тюгюл. فتأتي الداجن, маллар, эчкилер гелип, хамурун ашап къоягъан, шо айыбы бар шону деген. Юхлап алагъан, как яш йимик. Дагъы айыбы ёкъ деген. فقام عليه الصلاة والسلام, алайгьиссалату вассалам, ахтарды, билди. Бир къайда билди. Сёйлемеге ёл къоймагъанны. Тура шо гюн минбаргъа мине, бусурманлар жыйылгъан барысы да, وقال, айта: من يعذرني من رجل قد بلغني أذاه في أهلي. Ким магъа адилли гьукму этип бере мени агьлюмден инжитген адам уьстюн, инжитген адамына деген. Ай, шо яланы хабарын чыгъаргъан адам бар чы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам туруп оьзю айланмажакъ чы, пайхаммар да болуп: «Муна гел гьали, эй, сен муна гел гьали, мунафикъ, лицемер. Неге чыгъардынг бу хабарны?» — деп. Пайхаммар олай затны артындан айланагъан адам тюгюл. Олар айланагъан гьар адамны, къадини оьзюню иши бола, молланы оьзюню иши бола тюгюл, вакилни оьзюню иши бола. Ким магъа шону ахырына чыгъа адиллиги булан деген. فوالله, Аллагь гьакъ учун, ما علمت على أهلي إلا خيرا. Мени агьлюмден мен бир заманда да шо Айшатда яман зат гёрмегенмен, яхшы зат тюгюл эсе деген. ولقد ذكروا رجلا, и магъа айта деген, алай адам булан къыдыра сени къатынынг деп, ما علمت عليه, къыдыра деп хабар дейми, магъа эсгере деп къоя. Мени агьлюм булан бир, шо адамда мен бир де яхшылыкъ тюгюл эсе гёрмегенмен шо адамда да деген. Ай, Сафван деген асгьабаны айта. وما يدخل على أهلي, шо адам мени уьюме гирмеген, мени агьлюме, إلا معي, мени булан бирче тюгюл эсе. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бираз къарсалагъанын гёрюп, فقال سعد بن معاذ, Мадинадагъы о главаланы башы бар чы, Маазны уланы Саад туруп айта, Авсну, Авс тухумну башы. أنا يا رسول الله, элчиси, мен шо адамны ахырына чыгъаман адилли кюйде деген. Адилли кюйде. Гёремисиз, о еринде отметка бере. Уруп авзун къысдырмай. Адилли кюйде доказать этме буюра. فإن كان من الأوس, дей. Шо хабарны чыгъаргъан адам шо мени тайпамдан буса, ضربت عنقه, мен шону елке тамурун гесем, ай, башын тюшюремен дей. وإن كان من إخواننا من الخزرج, амма бириси тайпадан буса, ай, Мадинадагъы Хазраждан, أمرتنا, сен бизге буюр. Озокъда, биз барып башгъа тайпа булан ябушма ихтиярыбыз ёкъ. Сен буюр, ففعلنا أمرك, сен буюргъан зат бизге закон деген. فقام سعد بن عبادة, бу да асгьаба, радияллагьу ангьу, аль-Хазражи, бу туруп, баягъы асгьабаланы арасында уже дав башлана. وقال, айтгъан: كذبت لعمر الله, ялгъан айтасан Аллагь гьакъ учун деген. لا تقتله, сизден болса шону сен оьлтюрмес эдинг. ولا تقدر على قتله, оьлтюрме гючюнг де чатмас эди деген. Гьа, мен, бизден болса оьлтюремен дей, о адам оьлтюрмежек эдинг дей. ولو كان من رهطك, шо сёйлеген адам сени тайпангдан болгъан буса, сен билесен бизин тайпада экенни, о саялы айтасан оьлтюремен деп айтып деген. Сизинкине тюгюл экенни билип айтасан. Эгер сизин тайпадан болгъан буса шо айтгъан адам бар, ما أحببت أنه يقتل, сен сюймес эдинг шону оьлтюргенни деген. فإنك منافق, сен лицемерсен, гьали Пайхаммарны алдында бир тамаша асил адам болма айланасан. Къара, تجادل عن المنافقين. Гьа. Айтма, мен бираз, ولو كان من, дейик зат шу алдым. ولو كان من رهطك, сени халкъынгдан, тайпангдан болгъан буса, сен сюймес эдинг шо оьлгенни деген. Оьлтюрюлгенни. Сонг тура башгъасы. فقام أسيد بن حضير. Башлап оьлтюрейим деп айтгъан адам бар чы. Ону узукъары бола Усайд. О айта экинчи сёйлеген адамгъа, Сагъатгъа: كذبت لعمر الله, ялгъан айтасан. لنقتلنه, бизден болса, биз оьлтюрер эдик шону деген. Биз ону просто айтмагъанбыз деген. فإنك منافق, гьали шу сен айтгъан сёзюнгде лицемерияны янын тутуп сёйлейсен, сен мунафикъсан деген. وكادت تكون فتنة بين الأوس والخزرج. Мунда башлана къалды уллу дав эки тайпаны арасында, Мадинаны агьлуланы. لولا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل من فوق المنبر. Пайхаммар алайгьиссалам минбардан тюшюп, бола чы, жумаларда гётериле алан къалмагъаллар бола. О тайпада, бу тайпада. Тюшюп Пайхаммар алайгьиссалам минбардан, وخفضهم حتى سكتوا. Ай, успокоить этип, барын да токътатды дей. Бары да сёзлерин айтмагъан, мунда не сёзлер айтгъан. Шулай, أما عائشة, Айша буса, فبقيت ليلتين, эки гече къалгъан, бир гече эди чи, экинчи гече де къалды. Гёзьяш акъмай, юху гелмей, فبينما هي مع أبويها, бир гюн о Айшат ата-анасы булан бирче, огъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гирип салам берди. Сонг олтурду. Шу хабар яйылгъанлы, Пайхаммар алайгьиссалам Айшатны къырыйында олтурмагъан дей. Бир ай, бир ай Аллагьдан вагьйу гелмей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммар да билмей, чечилмеген бир якъда масъала. فسلم ثم جلس, саламны берип олтургъан. فقال, айтма да айтгъан Айшатгъа: أما بعد, сонг, гьей Айшат, деген. Гьали гелейик темагъа, пусть говорятгъа гелейик деген кюй бола чы. Открыто сёйлей. Авруйгъан заманда айтмай турду. يا عائشة, деген. إنه بلغني عنك كذا وكذا. Магъа сени гьакъынгдан шулай хабарлар гелди, деген. Эдепли, гьюрметли сёйлейген кюйюне къара. فإن كنت بريئة، فإن كنت بريئة. Эгер сен таза къатын бусанг, таза болгъан бусанг шо ишден, Аллагь сени шексиз, Къуран аятлар тюшежек сени тазалайгъан, деген. وإن كنت ألممت بذنب, эгер сен билмей, яшлыгъынгдан гюнагьгъа, ألممت деп айта, тюшюп алгъан бусанг, فاستغفر الله, сюемен сени деп айтмагъан, саламан сени деп айтмагъан, Аллагьдан гечмекни тиле, деген. وتوبي إليه, Аллагьгъа тавба эт. فإن العبد, къул, إذا اعترف وتاب, этген гюнагьына оьзю де мюкюр болуп, къайтма да къайтса, Аллагьу Таала ону тавбасын къабул эте, деген. Ону айтгъан заманда, فتلقص دمع عائشة, гёзьяшы, илам геле деген, илав геле деген зат, къуру къалгъан. Къуру къалгъан. وقالت لأبويها, Айшат оьзюню ата-анасына айтгъан: أجيبا رسول الله. Аллагьны элчисине жавап беригиз, атам, анам, деген. Пайхаммар алайгьиссалам бу сёзлени айтгъанда гьайран болуп къалгъан. فقال, ата-анасы айтгъан: والله ما ندري ما نقول. Аллагь гьакъ учун, билмейбиз не айтайыкъ пайхаммаргъа, деген ата-анасы да. Гёрмеген чи. Токъташдырып да болмай, ян тартып да болмай. فقالت, о заман Айшат айтгъан: إني والله, мен Аллагь гьакъ учун, لقد علمت أنكم سمعتم هذا الحديث حتى استقر في أنفسكم. Мен билемен, деген, сиз муну кёп эшите туруп, уже бир ай бола чы. Уже сизге таза сингген о хабар, дей, ялгъан хабар. Сиз уже шогъар инангъансыз, деген. Инанмагъан бусагъыз, ата-анасы да гьалак болуп айланажакъ эди. وصدقتم به, сиз шогъар герти этгенсиз шоланы, деген. فلئن قلت لكم, эгер мен сизге айтсам, إني بريئة, мен тазаман, шо иш болмагъан деп айтсам, сиз магъа болса да инанмайсыз, дей. Хабар шонча да бек яйылгъан. Таза. Таза. ولئن اعترفت لكم, эгер мен таза тюгюлмен деп ялгъан айтсам, мен гертиден де болду деп къойсам сизге шону, деген, бир шо ишге. والله يعلم, Аллагь яхшы биле, أني منه بريئة, мен дюр болгъан деп айтып къойсам да, мен таза экенни, деген. Но сиз, мен айтсам, деген, шо иш менде болду деп айтсам, деген, сиз барыгъыз да инанажакъсыз магъа, деген. Болду деп айтсам, яман затгъа инана чы адамлар бары да. Сиз шогъар инанажакъсыз. والله, Аллагь гьакъ учун, لا أجد لي ولكم, сизге де ва бизге де мен пример тапмайман. биргине-бир Юсуп алайгьиссалату вассаламны атасыны айтгъан сёзюн айтып къойсам тюгюл эсе деген. Болгъан къалмагъар бар чы белгили. فصبر جميل. Арив кюйде сабурлукъ этмек болгъан ишге. Любой затда, не зат болса да, бираз сабурлукъ этсенг, артда ойлашасан, я неге тарыкъ эди шунчагъа да деп алгъасамагъа. والله المستعان على ما تصفون. Аллагь магъа кёмек сиз айтагъан шу сёзлеге деген. ثم تحولت واضطجعت على فراشها. Сонг айланып, бурулуп, Айшат оьзюню тёшегине ятгъан. ولم يزاول رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо къырыйындан гетмеди, ай, таймады. Шо ерде Къуран аятлар тюшдю деп айта. Шо Айшат радияллагьу ангьаны Аллагьу Тааланы янындан тазалай туруп. Таза кюйде Къуран аят. Гёресен, бир бетге чакъы ювукъ зат, бир бетде бардыр бу. Къуран аятлар тюшген. Шо яла-ябалар, къысгъача айтгъан заманда, бары да шо. Шолай айтмагъа тийишли тюгюл эди. Муъмин адам яман иш болгъан деп хабар чыкъса да, гьатта болмагъандыр, ялгъандыр деп шолай битдире деген. فسري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шат болду. Кюлкюсю де арив, кюлеви де гелди деп айта. Шунча да бек сююндю шу Къуран аятлар тюшген заманда. Бек терен маъналары бу Къуран аятланы узакъ охусакъ. وبشر عائشة بالبراءة. Айшатгъа да сююнч берген, сени Аллагь тазалады деп. فقالت لها أمها. О заман Айшатны анасы айтгъан. فقال لها أمها: قومي, бар гьали тур, Айшат, деген. Пайхаммаргъа шюкюр эт деген. فقالت, Айшат айтгъан: والله, ёкъ, Аллагь гьакъ учун пайхаммаргъа мен шюкюр этмеймен деген. لا أشكر إلا الله, мен шюкюрюн этмеймен бир Аллагьгъа тюгюл эсе деген. الذي, алай, برأني, мени Аллагь тазалады деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Къуран аятлар пайхаммар оьзю айтмагъан чы. Аллагьдан гелген зат. Шолай Айшат баягъы хатир алгъан болгъандыр да. وبعد ذلك أمر عليه الصلاة والسلام, шондан сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюргъан, بأن يجلد, чыбыкъ урсун деп, من صرح بالإفك, ачыкъдан яла япгъанлар бар эди чи. Шолагъа 80 чыбыкъ ургъан. Шу хабарны чыгъаргъан адамгъа. وهي, шо 80 чыбыкъ, حد القاذف, гьаллангъы да, шо яла япгъан адамгъа гьаллангъы да любой урма тарыкъ шариат булан. Шо кимге ургъан? Уьч адам болгъан деп айта. Гьамина ва Мистагь ва Гьассан бин Сабит. Уьч де адамгъа 80-ер чыбыкъ ургъан. وكان أبو بكر ينفق على مصطح. Шо хабар чыгъаргъан адамгъа Абу Бакр асгьаба харж берип, садагъа бере болгъан дей. لقرابته منه, Мистагь ювукъ адам болгъан деп айта Абу Бакр асгьабагъа. Дагъы Абу Бакр радияллагьу ангьу шо оьзюню къызына яла япгъан адамгъа да, Мистагьгъа, булай мискин адам деп садагъа эте болгъан до этого. А Мистагь буса, ола магъа шунча яхшылыкъ этип тургъан эди Абу Бакр асгьаба. Ким сёйлесе де, мен сёйлемейим шону къызыны гьакъындан деп ойлашмагъан, сёйлеген. Айта чы, сен яхшылыкъ этип турагъан адамдан геле яманлыкъ деп де бола чы. اتق شر من أحسنت إليه. Кимге яхшылыкъ этген бусанг, шондан гелеген яманлыкъдан сакъ бол деп айтгъан. Абу Бакр асгьаба да ачувланып, шо сёзлени сёйлеген заманда, قطع عنه النفقة, гьали энни чи дагъы бермесмен шогъар деп, садагъасын берген, гесген болгъан. Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Сизден, ай, байлыкъны есилери, эркекни есилери гери урулмасын. Оьзлени ювукъларына, мискинлеге, мугьажирлеге Аллагь учун садагъа бермеге. Гечип къойсун, оьтгерип къойсун деп айта. Сизге яман болгъан булан, сиз яман болмагъыз дей. Гечип оьтгерип къоюгъуз дей. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Сиз сюймеймисиз Аллагь сизден гечгенни деген. Гьали о адам бизге яман деймисен, сен де бар яман затларынг Аллагьны алдында тюгюлмю кёп? Сен о адамны наказать этме сюесен, Аллагь сени де сюе наказать этме. Сен Аллагь сенден гечгенни сюемисен, сен де гечип къой, Аллагь сизден де гечер деген. والله غفور رحيم, Аллагь гечеген, рагьмулу Аллагьдыр. فقال أبو بكر, шу аятны охугъан заманда, шу аят тюшген заманда Абу Бакр асгьаба айтгъан: بل نحب ذلك يا رسول الله. Гьей Аллагьны элчиси, биз сюебиз бизден гечилгенни деген. وأعاد النفقة على مصطح, шу Мистагь бар эди чи, оьзюню къызыны гьакъындан, Айшаны гьакъындан яман хабар чыгъаргъан. Шогъар янгыдан садагъасын юрютдю дей. Гёресен дагъы. فهذه مضار المنافقين. Муна шулай бола лицемерияны заралы. الذين يدخلون بين الأمم. Умматланы арасына гире, مظهرين لهم المحبة. Сюювню гёрсете, как оьзлер сюегенде йимик арасына гире. وقلوبهم, юреклери, مملوءة حقدا, ачувдан толгъан. يتربصون الفتن, фитналаны къаравуллагъан. Къачан шо фитна бола экен шо тайпаны, къачан шолар тозула экен, шону къаравуллагъан. فمتى رأوا بابا لها, шо фитна этмеге бир эшикни гёрсе, тешикни гёрсе, ولجوه, шонда гире сразу. Шондан гирип, шону уллу этме къарай, герме къарай, ачма къарай. فنعوذ بالله, Аллагь булан сакъланабыз шолардан. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. Аллагьгъа тапшур. وما يفوض أمره إلى الله إن الله بصير بالعباد. Аллагь бар халкъны гёре этеген затны. Гьали сени алдынгда арслан-къаплан бармыса, къырыйынгда пулемёт да бармыса, яда снайпер де бармыса, шо арслан-къапландан къоркъамысан? Къоркъмайсан чы, пулемёт бар, себелеп къоя тербенсе. Аллагь бар, гёрюп тура бар затны. Пулемётдан да, пулемётгъа чы осечка берип къоя пулемёт. Аллагьныки бермей чи. Мисали, Аллагьгъа герти аркъа таягъанлардан Аллагь этсин бизин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.